Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп, бүгүн бүгүн үлэлиирбэ көмөлөһөхтөр режиссердар Мария Новгородова уонна Михаил Эверстов. Дьэ, бүгүн биһиги арм рестлинг туһунан кэпсэтиэхпит, ол эбэтэр хахалыы хара баттыһыыта. Дьэ бара билэҕит, Скандербек да диэн аттыыллар этэ дии. Онон хаамай да күүстээхтэр көрүҥнэрэ ол федерациятын председателэ республикабыт муҥутуур кыайыылааҕа, ол абсолютный чемпиона быйылгы Николай Тарасов биһиэхэ ыалдьыта кэллэ. Үтүгүннэн. Дьэ, бу армрестлиҥҥэ федерацияҕа салайаҕын, ол эрэн дьэ бу республика абсолютнай буоларга дьэ урут уруккуттан дьэ сыл сорок турарынан дьэ үлэлии үлэлии сылдьыбытын уонна ырааханан этэ онон хас сылтан ити дьарыктанаҕыный бу көрүҥүнэн? Эккитинчэ тоҕустан дьарыктан халаабытым буолар. Бастакы курста суйанна хаалан баран бастаан маста этим. Онто сиспинин балан баран хайдар ити армрестлиҥҥэ көһөн эпикал өрдүк барбытым. Бастаан ити бэйэм категория аҕуһун таһалаабытым, аҕуһун 85. Онтон улаатан улаатан ити уже абсолютно категория бастаатым холобура. Хас сылаастай 14 сыл да, 13 сыл. 13 сыл. Чэ онтон 3 сыл дьартаманан була. Онон дьартанным. Бастаан ити аҕуһунча киллаатын да? Аҕуһунча киллаатын. Онтон билигин хас киилэҕэ улааттын? Билигин 108 килебин. 108. 110 диэн категория бар ити. Российский чемпионаттарга көрүмүтэр. Он ити категория кытта оны крутунан яхан тутаһадыбын. Сөп. Дьэ, федерация. Федерация үлэтэ хаһаҥыттан бу саҕаламмытай Хаха сиригэр уонна хайдах хастааптаах үлэлии сылдьаҕыт били? То федерация уруккуттан бу эбэскэ үскэ баар этэ. Өссө маны биллэр спортсменнардаахпыт. Тиномов Петр Орегин билиҥҥэ ылы биллэр дите. Ветераннарга баран кыттар. Ону ол кэмҥэ уровень үрдүк этэ. Баран ити чемпионаты мира кыттар этилэр. Онтон Россия эти перестройка бута кыратык ыһылла жута. Оны иче иккитинче халларга хаалым да буола. Эти иккитинче биир иккиин. Это Марсуев Николай диэн президенна диэбит хоор. Кини хайыннар бута бастан Спарта базируют сэгинер диэбит. Он тети көһөн стадика билин бапыт. Федерация тут жартан элбитин. А так Ага, ол хылтан хайда турар, халай. Эн хаһан сылтан бу федерацияҕа үллигиний? Былырыҥҥыттан. Былырыҥҥыттан дии. Сыл саҕаланыытта. Аха. Сөп. Онно бу хаҥа буоллун дии председатель. Онно бэйэн хайдах көрөҕүнүй бу армрестлинг саха сиригэр хайдыытын, онно тугу уларытар хаҥаны киллэрэр ханалаахыный? То блин, хылбыт хоруппут диэн ити Игорь Народов кирер курдук. Биһи көрүммүт. Холобур туох Чамачайра киириэхпит национальный көрүҥ ботох буолар. Что-то гиревой спорт именно национальный көрүҥ ботох буолар. Ну вот, ону иһин бир билик киһиттэн туһуктаахпыт, хас киһи кыттарыттаанин, өйдүүбүт. Оны Игорь Народов киирэхпин сөп холобур. Игорь Народов киирэн холобур армайсың хим бир биле элбэх үксэ хим бир нуча айын харамуктарын жартан олар. Опсайын эти туохха нуча коруттарыгар. Онна Тошахэ ити Игорь Народов киддахпитинэн бидде же ити уустарнайын хайдар олойханыбын. Эти билигин хылбыт хоруппут оннук Аны бодордаатын Николаевич кирэжиппит. Кэсэпиппит онна то күскүтүн көрдөрүн диэбитэ. Оны быйыл ити улахан республика чемпионы оруктаахпыт бу хыл бүтүтэ. Энне биле Ахсынньыга да? Аха, биле взрослыйдарбытын болбакка юниордарбытын он ити пода дем бар биһиэхэ. Пода незрячийгин, послухуйгин. Олор таһымнах пады кытталар биһиэхэ холобур биһи дьоннорбут. Ону кинилэрин холбоон бартын ити элбэх улахан туох шоу көрдөрөн, күспүтүн көрдөрөн ити Игорь Народов эпикала харабаттыһыта баа буоларын курдук ол үлэҕэ билигин бара турар. То онно били календарный план халаммыта. То есть ол инне хайдары туох оҕус этэ. Чэ хаас бу кыратыы буолар инне курдук. Таха эригер. Ада билигин уже биле икки ый буола-буола холор спортсмен билер бу. Ханы күрэхтиилэр буолаллар онно бэйэтин уже форматын киллэрээни кыттар холоор. Үчүгэй Билигин быһа холоон хас киһи кыттарый? Улахан дьоҥҥо республикаҕа хас киһи кыттарый? Бары ыйааһыннарын холбоон. Тоҕонча киһи. Тоҕонча. Оччоҕо холобура спортивный оонньууларга киллэрэргэ өссө элбэх киһи буолан наада буолар. Өссө элбэх буолан наада. Ону билигин уустарынан үллэнэр эбит. Билигин ити Гран Хури дьыбыт ити хас биир ууска маннык харабаттыһы остуойна наада бу. Ону уже били кроссовердерге энти химир хара. Эңин раззаларга хеми баллар холор. Жарты хапа. Тимир ба хем бир барда. Оно ол остоба боланы бәбелерин гитте кисен уже бир техникатын прорабатывай да не холор келен. Тоха чемпионата беден кытылар бу. Он хем бир онтон. Но если бы было понимание холор, ди, дьоннор билэллэрэ буоллар, холор бу игранору хатта харбатты бар диэн, холор хасыным болар, түс хынам болар бата. Очоҕуна холор дьэ улуустар дьэ очоҕуна биле азартах буолдулар. Кинен аналары биле харбатты диэн кыргы көрүҥ бу. Хаха эригэр бар, но Россия үрдүнэн уонна мир үрдүнэн улахан көрүҥ бу. Хорох регионнарга холор национальный көрүҥ. Биэхэ тустуу, бокс иһин батта. Кинилэргэ холор харабытыы бар. Татарстаҥҥа эти тохтар Осетиялар игин онор күстээхтэр. Онно биле поколение поколениенан эпиккала. Дьартаалар. Де систематын кэпсиэххэ. Бу харабаттыытыга бэлэмнэнии хайда барарый? Холобура эн хайда бэлэмнэҕиний? Периодизация бастаан. Маннык календарный план турарабыт. Холор. Ча хүрбэ бэһис декабрьга күрэх буолар. Хаға херин чемпионата. Онно үси жартынан холор үсинин. Онно биле бастакы неделя, иккис неделя, үһүс неделя биле по максимуму хим бихурия. Тимир көтөҕүйдэ барда хим үсэ. Онно биле работа за столом бар. Он диилэҕэ биирдээн холор. Барда атын хоус ба. Тустуйун курдук буотах биле хибээскэ эгин ону ахары манна нагрузкаатаххына эгин холор травманан хайыгын хайдыбаккын. Ол иһин системно, система дьарыктанабыт хим билигин. Билигин холор это интернет хайдаан холор это ынырга заслуженный тренердерин билигин онлайн тренер уйдулар. Оны хим бир кинилэргэ биле ол куоракка бара-бара холор кестер буоллахпыт дии. Онно программалар уже биле на, ну, на высоком уровне дьарыктанахпыт сөп. Дьэ, бу былырын бу хаһан буолбутай республика чемпионата? Былырын этэ, да? Ага, декабрь. А, бу аяк ыйдааҕыта дии. Үс ыйдааҕыта буолбута. Дьэ, онно эн дьэ ыраһынан туолла, чемпион буолун. Дьэ, хаамый сүрүн утарсааччыларын бу сылларга бүтэһик сылларга ким ким этилэри? Ким кимнээх этилэри? А тутух харабаттай курутан абсолютно биле омук буолар этэ. Хаҕа киити ботаҕа этэ. Маннык нучала харамукта аренкаялар этилэр. Ону урут-урукаттан биле ондук түбэтиҥнэр бу. Ол сахалар биле бары биһэн бес, алтон, алтон бес, сеттон ченник диапазоҥҥа сылдьалар. Ону мечталаатым биле холор саха киитин буохтах диэн холор. Ол иһин биле курутун биле хас хыла эми уларыйа сылдьар абсолютно чемпионна бар этилэр. Это Ючик Андрей, Сариглов Валерий, это Артур Сердюк, Канунович Антон. Все, олар биле тохпа. Биле кимер чөдү билемнер биэребит хыл кимер тох. Онтон би былымын эмиски киддээм хыл. Он резко это абсолютно чемпион буолаам хыл. Урут категориялар эм бастыр этим. Он абсолютно курутун төрдүүс бэйсин буолаачым хим бир үһүсүгин. Габариттарым тибэдилер. Билигин де толору хиттин де толорун хитен билигин хаамый бастың де харабатта хачы болду де. Билигин көрү хайын видеону ити туохка ба 2 хүрбөйүстен. Аха, туох реклама кенеттен көрүөхпүт. Аха. Финал финалы уонна уопсайынан республика чемпионата хайдах таһымнаах ааспытый, ол туһунан эмиэ клип бар, оны эмиэ көрүөхпүт ди. Уонна билигин туох күрэхтэһиилэр бааллар чугас. А то билигин хоторутаата күрэх аспыта ко Дню защитника Отечества. Это поддержка СФО, холор, биһиги уоттарбытын поддержкалаан квадрокоптер биэриппит. Оны бу буквально хүбэбэс чыла буубута. Аныскы күрэхтэһии мусустар бүтэһигэр буолар хүрбэт оҕуска левша диэн. Оны биле маны именно специализированный биле левайга диэн күрэх. Туна календарный план бар. Спорт Якутия эте Инстаграмга эгин везде тахаттарбыт холор. Биле киирэн дьоннор көрөллөрүн курдук. Хаһан ханды күрэхтэһии буоларын. Сөп, онтон билигин көрөн хайаабыттара буолуо. Еще интеллигентный баҕай көрүҥ баар эбит. Ханна оҕолорбутун биэриэххэ сөбүй диэн. Оҕолор ханна дьарыктаныахтарын сөбүй? Ото студеннары дьарыктыыбыт. Маны первый курсниктар эм билен элбэхтэр. ИФК-ттан иҥгэннэр хата уоттар били бэйэлэрин көрүҥнэрин таалалар эбит онно. Ону харабытта курдук таалалар. Онно били эпикал армрестлингин били ну профессиональный үөрэхтэрэ бар, ону дьарыктаналлар. Ада оскуола оҕолор иннин дьарыктаһааппыт холобур. Улахан дьону диэ. Улахан дьону, студеннары эгин. Урут школьниктарген күрэхтэһэ оҥорооччубут. Ону или тоһуутааһы ньэрбэх буолааччы холобур. Бэлэмэ оһохчоннор. А, бэлэмэ оһохтор бу. Ону олох кыраттан маны оскуолаттан дьарыктыахха да. Ону оҕолорунан дьарыктаан ыарахан буолла. Биһиги бэйэбит били эпикалы бизнесменнар, эти туохтар спортсменнар били хайыр барахсан бартын оҥорор буолахпыт. Ону туохта били государственная поддержка хоппа. Ол иһин били кэм бесплатно секциянан оҕолорго школьниктарга оҥорбоппут. Бу армрестлингҥэ харабаттыһытыгар хитиилээх буоларга ханнык хаачыстыба ирдэнэрий нааданы киһиэхэ? Күүс хим бир. Хими күүсти. Айылҕалаах буолхаада. Онно бире иҥирдээх буолхаада. Онно туох взрывной буолхаада онно. Инник туох качестволар холор. Оны хим бир биле генетика онно баарар холор. Элбэхтэ биле кэллэр хылы-хылаан дьартанан олор үртакка кэпэттер холор. Ахорохтар аҕай хылынан кэлэн баран биле пикал результатка кэллэр. Түргэн Малик маны бир иккинен чемпион болар холор. Биле күстээх дьоннор баалар бу. Оно но дьарык хим бир кэйэр холор дьаһанаабытым. Тоойда хана генетикан хох буолаана эти мин курдук да. Мен холор тугу мин улахан ба кэдит бэйэм маны структурам. Но биле тохоос маска генете тяжело атлетика пауэрлифтинге хептах. Били тарбахтан эмин наһаа уһун бодохтар, холор кистем маны хиннее соҕу син. Но барыта техниканы прорабатывать дан определенный билэхэскилер жертан хор. Это много надо. Он чего жерта хада. Сөп. Дьэ билигин республика абсолютно чемпиона болдун. Аны өссө хим бир хас биирдии спортсмен максималист буолар була. Ди. Халгы ханнык хыллары турар бәнни. Аты өзик абсолютно ылан баран тух мотивация кырат күппүдэ. Ана бохдарада күрэх аспыда чонно категория бастаабытым. Кырат травмаламмытым, онно абсолютка кыттарбытым хоор. Оны мен ханым это был. О, хим бир эссе эссе кюси ханады. Но простой турнир дава. Аны хим бир кто-то подводится, кто-то нет полай. Ана Тох сирийский турнирда гади хада. Улахан маны күрәхтер балар. Сибирский медведь, золото тюрков, отошино еген холор. Биле мастерской. Холор мастер бодох була мне. Атын көрөнгө мастер бун мен силовойго хор. Эме бәм көрүмөр хор кандидатпын. Верхам харабат деге мастерин доллар. Оча билген мастер, хылын хоругун мастер булади. Россия мастер. Аза сылын хоругун мастер. Дон федерацияны хайнырык бунадова. Сөп билген видеону көрөккайын. Видеону финал. Ди? Бу дер финал бут. Бу Деченко Артем ден улы бит киселем. Ленскайтан кэлбит. Вах вах вахты өлөһүт. Хоҕуруттан кэлбит мучола. О, Биле сарыл буола, ол күстэ хуаттар бун каяш бита. Правайга шүдү күппүтүм. Тудан баран кэппитим. Усатаатын О, кытанах киси болбу бепатта. О, же. Это движение. Жада, ол туруран туруран баранган баттам истен бидде. Ити туох Сталлонелах изо всех сил ден кино бар же. О, ну Аны не күрәхә биле түргән күрәхә түргән май хоруха. Аны биле чтоб не было сомнений. Ну, Де күндүс тәчилер, күндү көрәчилер, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кәнеттен кепсетибитен салгыппыт, ханадар атман. Ханата бит, ханата бит, бүгүн биһиги студия бытыгар арм рестлинга де былырыңы республика муңтур чемпиона Николай Тарасов ылдыттыр. Өсө төгөл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивный бириини көрөҕө истэҕит. Бүгүн биһиги студия бытыгар Арм рестлинга, де Арм рестлинг федерациятын председателі, республика муңутур кыйылаға Николай Тарасов ыалдьытты олорор. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Ким хаамай интэриэһинэй ыйытыыны биэрбиккэ биһиги бүгүҥҥү спонсорбут Iron, Iron Collection компанияттан биир тыһыынчалаах сертификат ылаҕыт уонна бу кинилэр оҥорон таһаарар Iron Time диэн хурунаалы, бу халыҥ баайы биһиги бу спортсменнарбыт туһунан хурунаалы эһиги эһиэхэ биһиги бэлэх уунуохпут доҕоттор бириистэрбит олус үчүгэйдэр онон ыйытыыларгытын харса суох биэрэн иһин. Аха. Биир ыйыты киирдэ истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Дорооболору. Аха, хантан эрийдин? Бу куораттан эрийдир. Ыйытыгын. Алексей Попов деме. Урук бэйэм медиа карбатты кисер этим уруга мен. Эти 99 2 тыгынча хыллар хаалыгынлар берги. Ме урук призер деген жуудун каста республика. Э, дие. Аны эти тугуй талар. Урук эти Төһөрүн оонньуулур эрген карбаттыгы кирер эте. Урук холомура карбаттыгы эти туохка кисиппит эр Покровская гейм болбутугар. 2 тыгынча хыллаакка. Онтон ылан биспиттер дии. Онтон ылан биспиттер. Аны билигин киирere дуу, хуоҕа дуу диэн аны билэр. Оны ветераннарга билигин күрэхтэһииҥин буолар дуу, хуох дуу. Эн ким, Алексей ким диэмин диэтин? Попов диэмэ. Алексей Попов. Чурапчыбын бэ. Чурапчы. Дьэ, интэриэһинэй ыйытын иһин махтал. Ол кэнниттэн эти хаандыгаа буолбут туохха былаана эмиэ Киирсибиппит гынан баран ону саас оҥорбуттара. Тоҕо диэтэххэ, туохха буолбат, ээ, туохха сайын кыайан баппакка танараатах диэннэр ол иһин саас киириһиннэрбиттэрэ. Гиревиктэр эмиэ саас киирсибиттэрэ ол иһин ити хаандыгаа буолбута ээ, ол кэнтэн спортивные игры. Онно ити урукку эргэ циркаҕа онно киирсибиппит эмиэ. Ону билигин эмиэ оннук киллэрэллэрэ эбитэ буоллар үчүгэй баар буолуо этэ дьигинэ. Эн бэтэрээннэргэ баар буоллар даҕаны киирсэргэ бэлэмҥин диэ. Мэн хаҥастан. Аты билин дьарыгым суох гынан боруобаланыахха сөп. Сөп, махтал. Дьэ, ол иһин хайдах эрэ урут баар курдук этэ. Ити спортивный оонньуулар баар киирэ сылдьыбыт бигэргэттэ дьэ бэйэтэ кыттыбыт. Алексей Попов диэн хас төгүллээх республика призерабын диэтэ. Аха, оны бэтэрээн, билин бэтэрээн буоллаҕа. Дьэ, бэтэрээннэргэ оҥороллор күрэхтэһии буолар дуу диэтэ, уонна холобура киириэн сөп дуу диэтэ ити спортивный оонньуулар. А, да кириэн хөп буолла. Билин организатордары эпикалы как предложение киллэрэн хоор. Ити бу спартакиада трудовых коллективов бар де. Онно бар хоор. Это Россия генегер. Ону бу быйыл буолтах. Ага, сайын хааланар буолу. Обычно хас хааланааччы батта. Эбелер. Онно бар буолар буолу. Хамай бу улахан билит туох те онтон мантан уусатын кыттахтаах хептаах дьоннорго. Онна ото туох бу. Куоракка химер крутун күрэхтиилэр ытабыт де. Оны крутун эпика хими битераны кэлэллэрэ. Онно шөдү киселер химер уоттар. Онна кэлэн кисен хеп болай хоор. Те спорт Якутия эн крутун таһарабыт дии тохтары анонстары. Ото ветераннарга туспа буолбат дии. Ото ветераннар оҥорон көрүөххэ хеп хоор. Эпикал туох билин дьэ хаҥа хомуйа дьабыт. Эпикал хаҥа түмсэҕэ дьабыт. Биле хадары ыһыллан тоҕуллан диэбиккэ өр баһыл. Аны хорох хылларгайын бу аспыт хылларгайын күрэхтэһиин улаханы буолба палахабыта. Та биир манык туох период баар этэ. Онто Арзамазов Алексей кэлэн хата үчүгэй буолбута. Онто микини кэнниттэн дьэ буоллум хоор. Ол иһин дьэ билигин Дьэ билигин сааһылыгыт дии. Аа, сааһылана дьабыт хоор. Сөп, махтал. Өссө биир ыйытыы киирдэ истиэххэйин. Алло. Алло, здраволору. Здраво, хантан иддин? Куораттан Петров диэн эһиги. Аха, ыйытыгын. Билим манна вопростар. Здоровьеға қачақта дьонорго эмиэ урут армилесингэ күрэхтэһии буолар этэ. Эт Аны быйыл баснавиз буолан хэплэйэмиитыкма. Э, сөп, махтал. Дьэ, Ити урут эмин аумапкин чемпион мира кии бардыбыт, чемпион мира армгестиҥа буола дибит. Ол киһи дибита, дьарыктана дьып. Оттон кэлин эмиэ түтаал. Ити бастакы вопрос бир киһи курдук ытан хаалбыт. Сөп, махтал. Дьэ, ити боппуруоска киирээри дьуппут дии. Под, подалар, аха, доруобуйаларын хаачахтаах спортсменнарга күрэхтэһии буолар дуу, уонна кинилэр үлэлэрэ хайдах барарый? Халай буолар. Халай эти ытабыт, хоор чемпионат республики ытабыт. Пода, незрячие, он по слуху диэн. Барыларын отдельно. Он эпикал туох отон бэлэрин истэрэр эмиэ спартакиаданы таллар баһылах. Остуол иҥол сачут хоор, оны кэлэн худьялаччыбыт. Эпикал хамсана хамсы турар хоор, ити туох көрүҥ хоор, типодаларга, инвалидтерге. Он эти незрячилерге он по слуху хоор. Он бейте как раз Ренат Жангиров тен спортсмен нахпыт. Он эти по пода хоор. Богодурдагат Россия кисместе Алла. Билигин бу чемпионат мира барарга туох путевканна. Ону быйыл сайын сайын оруктаахпыт. Аан дойдуга кытыннараллар эбит да? Бу Россияны чаны. Кытыналар атойдаха быйыл туохха болар. Казахстанга болар. Ону Ону Венгрия болар турар бит. Ону холобур хата Казахстанга көһөрөннөр билин эпикал Россияттан эмиэ кытталар. Наачу. Спортсменнар бу да. Онно бэлэмнии буола турда билин. Онно бэлэмнии. Ол иһин ити күрэхтэр буол тураллар хоор. Онно хайыннаҕай. Онно дьэ ити именно туох элбэх киһи хоор харабаттаһын эп буола. Үксэ. Илиитэ иһин хоор эрэ үллүр буола киһи. Онно дьэ кинилэр били эпикалы дьарыктаналлар хоор киисэннэр маны хайдыл хобби курдук кинилэргэ. Ол иһин ынырык фантазия ынырык элбэх киһи кэлэн кыттар хоор. Оны бие поддержкалабыт курутун. Оны организация ити ГБУ дьартар теперь министерство спорта хоор кинилэр ыыталлар. Оны биһиги как ну соорганизаторы эми бите судействовать и так далее хоор биги оҥоробут. Дьэ билигин республика чемпионата хайдах ааспытын туһунан клип көрүөххэйин, онно биһиги бэйэҕит эмиэ харахатыгар ойуулаан көрөөрүн. Хайдах дьэ бу сайдан иһэрий бу көрөбүт. Опции. I saw a photo, you look drunk. My eyes are green, I need my pen. I need to get her out the picture. She think it's something on my phone. She think the color but me. My mother said I'm on the spectrum. Don't call me selfish, I ain't sharing. This 60-40 working. I want 100 of your time, your mind. Дьэ, ити курдук ааспыт уонна курдук бары бары даҕаны мин диэбит уолаттар дии. Ити Кононович Антон кыра оҕус гынама абсолютно буолааччы да? Буолааччы да. Буолааччы дии. Ээ. Элита элита тохпа айылҕа баһана. Татты баһана. Илини мин илим хаала. Сөп. Көрөгү курдук кэлэн ардar мeke таллар битти. Төһөл бак киһи кыттаачыны. Үс категорияны оҥорааччыбыт кыргыттарга. Хас ханнык яһаннар? Биһан, биһан бес, то онно тох, алтон бес балаа, оны свыше диэбит курдук. Оттон эр дьоҥҥо, эр дьоҥҥо ханнык яһаннар балларый? Биһан бесте хаалан. Биһан бес, алтон, алтон бес, хеттон, хеттон бес, онно тоххалы, сүүс оҥҥалы. Чэ, сүүстэн онно сүүс оҥҥалы он кирилээх тох разница. Онно свыше. Ада республикар оннук. Атын биле күрөхтехилер битер, календарны күрөхтехилер битер тох. Айылгыбыз. Мен биле оччо баки кытап. Дьэ, уонна быраабыланы быһаарыахха. Элбэх киһи интириэһиргии буолуохта быраабыла холобура хайдах барарый? Хорох туха кора интернетка бар буолар дии күрэхтэһиилэргэ. Биир илиилэринэн кисэллэр чемпионат мира бу биир илиилэр хаҥастарыгар или уҥаларыгар диэбит курдук ти буолар да. Тус-туспа. Онтон биһиэхэ хайдаҕай быраабыла? Биһиэхэ эмиэ туох по всемирная туох федерация армрестлинга бар. Онно балаһыанньалаах туох быраабылалар. Онон бары эпикала по всемирному этому по правилам кирсэбит хоор. Та бир туох баран көрөттерем булах бит. Улахан тохтарга көрөттейлерге. Оно ох биле көрдүт ите видео стол бар. Онно те определенных размеров хор. Маннык киһи спортсмен кэлэмэ определенный маннык балаһыанньаны тутуохтаах хор. Кистен көнө буолуохтаах, маннык улахан дарбаан уҥуоҕа көстүөхтээх, туох завал суох буолуохтаах, маннык прокручивание суох буолуохтаах. Ону икки худья баалар. Биир главный уонна туох боковой хор. Ону боковой хор, уонна центр көрдөрөр хор. Барыта маннык, ну, у соперников должны быть равные возможности буолар. Онно эпикалы туох команда Ready Go буолар хор. Онно уже туох спортсмен Онтон начинает илигин бороться. маннык тоҥолоххун араарыахтахан дуу? Араарыахтаах. Араарыахтахан дии. Маннык даже илигин маннык тутаргар хоо тоҥолоххун ураммыттаан. Оны тутан баран эпикалы бу туох квадратный коврика тоҥолоххун хастыаххын эп. То есть химми кисе охсор буолаан. Ону ол кэмҥэ хоор тоҥолоон көтөҕүллүөхтээх. Көтөҕүллүнэн фол хоор. Фол дии. Илин маннык кыштыктан били тутула сылдьар илин ыттаан эмиэ фол хоор. Араарыахтахан дии. Ханныгынан худуркун тыттаххына фол. Икки атахын көтөхтөхө фол. Чэ элбэх онно. Онно төбөҕүнэн таарыйдаххына сыҥатытаан хааллахха фол хоор. Ону хорох өссө предупреждениелар баалар онно. Били эпикала туох хороххо спортсменнар кэлэн турбаттар дьэ өр. Ону хайа эрэ спортсмен холоор анньа тураарин. Били техника элбэх баһын биир. Допустим, били киһи холоор тустаана киһи максимально үчүгэйдик хам тутаатырба. Эйдин четко били уҥуохтарын таарыйарын курдук. Ону хас биир тарбаххынан холоор. Ону спортсмен атын спортсмен ытаатырба захватын. Тустууга курдук эмиэ. Харабат тыһыба. Оттон бу маннык кынахтарын Борьба. сөптүү. Блин көрдөрүөм эрэ. Дьэ. Бу холобур бу оннук олоробут дии. Онно буллаана бу маннык кынан баран тутуһа турабыт. Онно мана түйүөхпүн сөп батта. Аллара. Түйүөхүн токи илин тутулла сылдьар. Илин тутулла сылдьар. Онно бэйэм дьиги тардабын дии. Бэйэм дьиги тардабын. Маннык тардан түйүөх бат. Онно ити хорохтор хайыллар этэ. Инник түһэр көҥүллэммэт индин. Маннык. Көҥүллэнэр. Тоҥолоҕун хыста сылдьар буолуохтаах. Илин тутулла сылдьыахтаах. Онно атаҕын икки атаҕын көтөҕүллүөхтээх. Аллара быраабыланы тутуһа сылдьар буллахына аллара түһүөххүн сөп буолар. Батта. Биирин тутуһа сылдьар, тоҥолоҕун олору хыста сылдьар дии. Ондук барыхан сөп. Хайда хатыргына. Оны сен биле тутуспатахытына хоо судейский захват диэн бар. Биле эпикалы спортсменнар тураллар, мана тарбахтарын аттаран баран, онно эпикалы хаппыттарын кэннэ хоор именно движение барар. Хәп. Караватты хыртахына ийләргит хор ыһыллаахтын хәп. Разрыв захвата боллаҕына байын кепелер хор. Быынан байан биһэллэр дии. Быынан байан. Хамсаабатын курдукуна. Хамсаабатын курдук. Барт интеллигент. Хараватта ба. Күн күстээхтен. Олус интеллигентнэй көрүнэ. Ди. Оны тех мен ханабар спортивный ойнулар программалары киререр боллар. Өссө хайдыта ди. Оны оны бағалаах албах булуктаахын. Дьэ күндү истээчилэр, күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин ми тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн халгы ыйытыылары ылыахпыт, уонна Айрон компанияттан дьэ биир тыһыынчалаах сертификат, уонна журнал ойнотобут доҕоттор. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийэн кэлээрин. Өстө үтүө күнүнэн күндү истээчилэр, күндү көрөөччүлэр, ханатан тэбин бүгүн биһиги студиябытыгар Арм Рестлинга дьэ республика чемпиона, муҥутуур кыайыылааҕа уонна Арм-рестлинг федерациятын председателэ Николай Тарасов ыалдьыттыы олорор. Дьэ, бастык өссө биир ыйытыы киирдэ, ылыаххайын. Алло. Алло, бу мен Алексей Попов берен дейді. Туох уруп улуустарга федерация гиннен бар. Билин оннук баалар дуохтар да. Улуустарга федерация. Сөп, мактал. Билигин улуустарга федерациялар баалар ду арм-рестлингга. Усалданга быйла ридут. Аны бир күрәгә ыппыт, Мороңга. Онно бу эпикал хоторемияны чемпионат буохтах. Онно туох активист бар. Ол маны харабаттан фанаттыр ки. Оны эпикал кини кини түлләһән хата күрәк ытан эребит онно. Та билен улустарга остол барлары ылан баран жа бир семинарин ага барыптым бар. Онно бир хаз бир улуста келен кефстер болуп битте. Темир киме бир манык темир интерестах ки болуп па. Оле хем бир булан онно кечик федерация ариан яктым бар улусай. Дьэ, дьэ, Николай, олох этэргэ дылы олоххун, спортивный олоххун дьэ бу армрестлиҥҥа анаабыккын дии, армрестлинг сайдыытыгар билигин даҕаны былырыын дьэ председатель буолаҥҥын билигин өссө элбэх кыах үөскээтээ дии. Батта онно билигин барыта иитэн тутулуктаах армрестлинг инники кэскилэ. Ити ити ыйытыыбын биэриэм иннинэ билигин истээччибитин истиэх хайын. Алло. Алло, дораболорум. Дорообо, хантан рейдин? Бу Уус Майаттан. Уус Майаттан, аха. Аха, туох управление. Петр Суздалак теме. Урут Кибэйгэ үлэлиир бу манна биһиги команданы тиген ыытар дип, онно республика чемпиона бар этэ, ким икки төгүллээх буоллаҕа даже. Молоков Юрий те, билигин кычыкыта алла. Нити үчүгэй баайы движениени хаҕалаан эрэллэр эбит. Просто маннык этиэххин баарым. Холобур ити улахан дьоҥҥо диэн буолла, бэтэрээннэргэ диэн буолла, онуттан инники сыал задача хайдаҕый холобур оттон оҕолортон спорт школаҕа киллэрэн итинник тренердэри дуу үлэлэтэр программа эһиэхэ баар дуу федерацияҕа холобура хибилиҥи. Хибилиҥэттэн да буолбатар, холобура эһилгэттэн дуу, онтон эһилгэттэн дуу холобура бу именно дьүчүша линиятер киллэрэр программалаахыты. Сөп, махтал. Дьэ, Уус Майаттан ыйыттылар. Дьэ, оҕолору эрчийэргэ тума программа иһин киисиэххитин сөп дуо, киллэрэр санаалааххыт дуо диэн дюшаларга. Таграҥҥа хуруйаппытын хаппа проект. Холобур, бу билигин ити хас биир улууска остуолунан проект курулаадьар. Это грант главы кыттыхтаахпыт. Он эти субсидиар баллар на развитие туох спорта, здорового образа жизни холобур. Он то ити проектын медертых сеп холобур. Элбэх хаччы надо онно. Элбэх улахан финансирование, улахан поддержка надо министерство спорта өттүттэн. Он эпикалы туохпа. Эпикалы быйыл Эбии штат таһаран дии. А, быйыл быйыл дьэ хайдан бу ити быһыл быһыл бүдүүтэ холобур хомунан баран үчүгэйдик ити бэйэбитин көрдөрөрө хамсыы дьыбыт. Онтон дьэ били күспүтүн көрдөрөмөн бидде да этихпитин хөп болаа. Маннык маннык надо диэн хоор. Народ народ баҕарар эбит диэн. Аха, баҕарар диэн. Тойдохон билигин айах папа. То сүүс киһи кыттар диэн олох айах баһым бир. Сөп. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, дорообо. Дорообо. Хантан ыйдын? Вопрос Хаҥаластан. Хара баттаһыытыгар аан дойду кылаастаах или үтүөлээх мастер бар дуо? Сөп. Махтал. Дьэ ыйыттылар. Норуоттар икки кылаастаах маастар, үтүөлээх маастар диэн баар дуо диэн. То Петр Наумов ба. Петр Наумов диэн. Кинини биле чемпион мира кыттыбыта Италияҕа. Онон вместе испитэ. Медали Али Батыр которая эди. Серебряный иккис месте буолбута. Бэттээхэй тиги. Холобур буолар була. Онна инник эстахамҥа сэг тахарик. Хахайыртан кимнааны. Ото билигин ити Ренат Жангиров как раз ити пода болбут. Мохсоолоох уола дьабаран эрэр ити чемпион мира. Эми бастакытын да хакалартан да хакайрыттан. Хакайрыттан бастакытын аа. Россиян кыттааччыбыт оны чемпион мира аһаликпит холор битейкаларга. Жана жана биһиги болҕойон кэтэһэбит була кинини. Сөп өссө биир ыйытыы киирдэ истиэххэйин. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Дорооборун. Аха. Ити туоххун араар телевизиялгын Александр Румин төһө ситиһиилээх бэйэтин кэпсиэххит да? Александр Румин да? Аха. Аха. Сөп. Махтал. Дьэ Александр Румин аатырбыт хапсаҕайдьыт манна кыттар да рестлиҥҥэ? Кэлэн кыттааччылар аа. Пика туох. Хапсаҕайдьыттан Лев Афанасьев кыттааччы. Хаамай улаханнык таһымнаахтык хоор. Кини республика иккис полуһадьыта серебряный призер. Те туонна кэлэннэ кисэчтэр ну маннык мин өтө битэк хыллар бар холоор ох көбөдөм. Сөп. Оны ким баҕара кыттыан сөп, ола бэйэҕитин боробулуоххутун сөп, манна этэргэ дылы ыйааһын барыта баар дии. 5, 6, 6, 5, 7, 7, 5, 6, 6, 5 инник 100 кил 110-га дылы дии. Ону баар аха. Онор урукку көрүҥ бу. Урут уруккаттан эр дьоннор ким күүстээххин билиэхтэрин маабы тусталлар эбэтэр бу харабаттаһалар буолар. Ону тохтоннук тох помоус сен хох буолар. Ол иһин бире үчүгэй көрүҥ иһин бир. Били бааллар. Оннук буолла дии. Баҕарар дьоннор. Эһиги хайыахатын наада эбит дии. Холобура элбэх киһини мунньан бараҥҥыт дьэ бу биһиги компания бит саха көрдөрө иһитиннэр компанияҕа сурук суруйан туох көрдөрүөххүтүн наада эбит. Быа пир. Үчүгэй баайдык. Кыдырым ба. Уонна учуонна биирдэ хайдыы барар. Дьон дьон интириэһиргиир. Онно ол быһыгар олороҥҥут эмбээн комментарийды комментарийды кэпсиэххин сөп. Бу холобура бу манна кэлэн дьарытыныххын сөп, манна бааллар, манна онно барыаххын сөп. Бартын. Билиҥ этиэҕим. Ханна дьарытыахха сөп. Дьэ билиҥ этээр. Сөп. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Дьэ хэҥээрэн эрэллэрэ. Хэттис киһибит эрийдэ. Алло, дорооболоро. Дорообо. Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович. Коля бу маннык диэн ыйытаары гынабын. Былыр биһиэхэ Дүпсүҥҥэ ити туох туох 98, 95 сыллардаахха манна ыһыахха постоянно ити тугунан диэтинэ хара баттаһыытынан оонньуур этибит. Онон буоллаҕына билигин ити оонньуу туохтаммыта үчүгэй. Мин буоллаҕына этэбин ити Петр Наумову бу тугу ини хасса уох рекламалыахха наада. Билигин дьоннор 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 билигин ити ити тугу билбэттэр. Ол иһин буоллаҕына ким да ханнык чэ аанньаабат уонна буоллаҕына ыйытыам этэ ити. Биир эмэ киһи бу тугу били туоххутун ылар батты ким ылары ити этэр футболкатын ду туоххутун ду. Биир да киһи ылара иһиллибэт. Сөп, махтал. Дьэ туох диэн эппиэттиибитий? Туох Петр Намов кыдьык токуйдуу дьоно. Балар биле күрэх его имени ытыха сеп хоор кинингитте де кепситен баран. Биле химир оонньор спортка хажар олох. Кэлэ кэлэ химир биһигин та жартан имбирге. Кэлэн маннык көдөрөр хоор. Олехин эпика туох эссе вот бар. Ону кини кыдьык Кинини этте батта. Аатырдыхаана диэн. Оннук аа. Это хэппилэҕэ. Кыдьык бириэминнэ туох бо популяризатор бо. Оннук бастакы туох хараҥаччы бастакы бу этэргэ аан дойдуга дылы хардыылары оҥорбут хахалар бу маннык даҕаны таһымҥа тиийиэхпитин сөп диэн дакаастаабыт киһи буолла батта. Чулуу киһи ба. Онон кыдьык кини аатынан холобура тыыннааҕар да оҥоруохха наада батта. Билин оннук эмиэ элбэхтэр күрэхтэһиилэр дьэ тустууга да буоллун хапсаҕайга да буоллун дии биһиэнэ булана урут уруккуттан маннык буолан хаалбыт дии холобура хуох буолбутун кэннэ кинини кириэстээн кини аатынан оҥоруохха диэн буолар дии биле сахалар сахалар саха эр дьоно курутан этэллэр биле хахалар иҥидэхтэр дьон хоор биле киэҥ туттабыт дии иҥирбитинэн хоор ону харабаты иҥиир туохапа күһэва ону как раз биле Петр Наумов кини биле көрдөрөр ба Онтон дьэ ити хайдан хоор харабаттыһы хахаларга хемир бар. Хеми үчү кисебит хоор. Дальний Востокка хеми бастакыбыт хоор. Эти туха Кавказ өттүгэр үчүт хайдылаах хоор. Биле онно заслуженный тренердарин. Ото хемир киннер уровеннери чугаһан эбит тяханабын. Хеми били интернет хайдан, били глобализация болдыр бу. Олехин спортсменнер эми били хайдан эбит хоор. Олехин бэбит хоор жартан хин Результат результат ылан эребит хор. На чугай. Дьэ, өссө бир ыйыты киирдэ, истиэххэйин. Алло. Өтө күнүнэн. Дьэр, Иван Уйбан Лаврентьевич дьэрэ. Ыйытыы мене би вопрос. Харбаттаһыытыгар ханнык быччыҥнарбын сайыннардахпына өрүсүттээххэ тиийэхпин сөбүһэттэ. Бу быччыҥ сайдыытыттан эмиэ тутулуктаах буолуохтаах бу харбаттаһыыта. Онно ханнык быччыҥнарбын сайыннарарга сүбэ биэриэххэ сөбүй? Дьэрэ, Уйбан Лаврентьевич, оттон бу ветераннарга мен оҥоробут диэтилэр, оҥоруохпут диэтилэр дии. Кыттыахтарын сөп бэтэрээннэр. Оннук буллаҕа дии. Дьэ. Ханнык быччыҥнаргын дьэ хайыннара? Туох бастан турар или буолаа. Манна ынырык элбэх хабаска бар. Манна барсуй киһи дьартаабат хоор. Онно барыта ол онтон тутуктаах хоор киһи күүһэ. Тарбах дьартых хаада. Ота хагалар биле пиккала химбир элбэҕэ үллээн, холоор хамсаан химбир тарбахпы күстээх буолар курудун. Оны кисте күстээх буолуохтаах. Маны кимнэ маннык холоор оҥорбот те. Эпикала движение олоххо холоор. Оны бу именно бу движение шөдүк хайыннаран бу хэбээскени хайыннара хаада. Оны бу пришел диэн бар. Бу маннык туох эпикала бу илигит үһээтинэн сылдьар ингилит холоор. Бу мантыгыгыт эмиэ ханыр хайдылаах буолнаада. Тоя дахханан биле охсоргудар холоор үһээнэн суханаада. Хаһан бар химбир. Ота баллар куликовое движенияларын, но химбир биле эпикала. То мин техникалар үһэннен барда. Оны бисепс хайдылах буолтах холоор. Куликовое движение оҥорорго эн холоор. Бу тартарданлар буолаан бэҕэтте киһини холоор. Төһүн күстээх буолтаах. Химбир биле оккоргор холоор төһүн дир буолаа. Онно бу көхсүн эмиэ кынатын эмиэ ынырык хайдылах буолтаах. Те барыта биппат. Барыта ха үһэтте. Ынырык күстээх буоланаада. Но атаҕы химби жартых хаада. Атаҕы мышцы кора холоор. Тоойдохон биле быччыҥын бартан жартаан, онно хибээскилэргин эсэ отдельно кыра быччыҥнаргын жартаан холоор киһи результат ылар. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылан халыахха, онтон реклама барыахпыт. Алло. Алло. Аха, арахсан халбыт. Дьэ, ити эттибит, туох бар быччыҥнаргын бартын хайдары ханада дии. Илииттэн хаҕалаан, түөскэр, бу барытыгар, атаххар, сискэр барыт. Аха, үчүгэй көрүҥ ол иһин. Киһи эмиэ билим аннык тохтук көстөр. Жартаан киһи биле атлет диye кудук. Хими культурист кудук көстөөн болбат да. Дьоннор биле ханалар бата. Ухумайлаах ыргын оттан ини. Аны бадах. Эми биле олох хары күстәэх биле этин хин улахан буолнар холор. Дьэ күндү истээчилэр, күндү көрөөчүлэр билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна дараатыман. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, халгыы барабыт. Эһиги Time Out спортивнай биирини көрө истэ олороҕут. 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн эһиги армрестлинг чемпионугар, армрестлинг федерациятын председателигэр Николай Тарахапка дьэ ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Түгэни мүччү тутуман армрестлинг туһугар үлэлии хамсыы сылдьар киһини биһиги ааллыбыт студиябытыгар. Дьэ, тута эрийдилэр, истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Алло. Алло. Аха, радиоҕын, телевизоргын араар. Николай Николаевич, бу Анаабыртан Добрин диэки звоннубун. Здравствуйте. Бу хара баттаһыы диэн спорт көрүҥэ ханнык омуктан хааламмытай? Биллэр дуо? Аха, сөп, махтал. Ханнык омуктан хаҕаламмытай дии? Ону билиэппа. Ол уртуркатын булай. Билэпика эджоннор уртуркатын били ким күстээҕиннен баһарар көрүҥ бу. Хоор тухтан тренажерин хуох кемер хоор. Биле какие-то техникин хуох кемер. А так биле Америка хайдан халан буда хоор. Биле шоу бу. Именно биле маны мужской тох. Эти кинейн көдө битрее. Изо всех сил де. Биле Сталлоне Оно ол кемнерге улахан хайдыбыта именно популяризацията. До этого хоор бар это. Только бile пикал тох на, на таком уровне хоор. Когда били энтузиасттар оҥорор. А так харабатты курдум бар это. Но тох хаанара хайдар, хаанара эпикала умуллар. Сөп, биэхэ халгыы эрийэллэр, олох тохтабаттар. Дьэ. Алло. Аха, үтүө күннэн. Үтүө күннэн хантан? Николай эрийдим. Хантан? Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэ. Сөп, ыйытыгын. Аха. Мин болар оны этии курдук, оны ыйытыы ити Николай эмиэ эттин дии, үчүгэй баайдык НБК каналга мастер-класс курдук оҥорон ыыттахха дьон сэҥээриэ этэ диэн. Мин бэйэм эмиэ студенны сылдьан Жарыктаммыт буоламмын бэйэм мас рестлиҥҥа ыһыах кэнниттэн тиийбитим. Ол иһин этиим курдук бу көрүҥү хайыннарарга улуустарга хас сылын ахсын ыһыах буолар. Ыһыахтарга илии баттаһаанар маассабай күрэх барара буоллар михан өппар республикаҕа самородоктар тиийиэхтэрэ этэ улуустартан. Сөп. Махтал. Өссө bir ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн хантан эрийдин? Үөһээ Бүлүүттэн дойду баалайа. Ыйытыыгын. Николай Тарасовтан манна ыйытыылаахпын. Ити мин элбэх уолаттары билэбин. Аҥаар илиилэринэн үчүгэйдик чоччубатык тардынар уолаттар бааллар. Ити ити ини күрэхтэһии силлэрэ киһи ити хара баттаһыы түөрдэй ол дьоннор үчүгэйдик кыттыахтарын сөп этэ дии саныыбын. Итини аҥаар илиинэн тардыһыыны сэргээн итини күрэхтэһии ыытаргыт буоллар туора тыа тахсыа этэ дии саныыбын. Ону Николай Тарасов туох дии саныырый? Сөп. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Хантан эрийдин? А, бу куораттан харабын Сантаева диэммин. Туох мин тугу просто этээри гыммытым. Ити биир киһи буоллаана биир истээччи эттэ дии. Оҕолору эмиэ манна үөрэтиэххэ диэн. Мин санаабар оҕолорго олох хаталах буолуохтаах. Оҕо уҥуоҕа гина хып-наҕас буоллаа дии. Уонна иҥиирэ гинэ сүһүөҕэ отойун хымнаҕас. Табыгаһа ох диигин да оҕолорго. Хаталах буолуо диибин мин. Сөп. Махтал. Аха. Алгы эрийэ турала өссө биир ыйытыы киирдэ. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Да, бу күрэхтэһии уонна биир тугунан диэн баар. Бу көрбөт дьоҥҥо туохтуон сөп күрэхтэһии. Тоҕо диэтэххинэ, көрбөт киһиэхэ оннук-маннык элбэх туох наадата суох, киниэхэ остуол наада уонна быраабылатын үөрэттилэр даҕаны көрбөт дьоннорун уже баттаспытынан барар буоллахтара дии. Онон эйигин бастакы туохпун бу инбэлииттэргэ көрбөт дьоннорго итинник туохтааҥҥын республиканскай күрэхтэһии оҥордоххуна бэрт баҕайы буолуо этэ. Киһиэхэ да биһи күрэхтэһиэ диибит. Сөп. Аха, махтал. Өссө биир ылабыт, онно бүтэбит. Олох тохтолох. Эрийэ тураллар. Аха. Эппиттиэхпит этэ. Аха. Дорообо, хантан эрийдин? Дьокуускайтан. Аха, итигин. Эчи, ти американский киинэ көрдөххө били суоппардар кытталлар бытта. Дальнобойщиктар манна били группалаахтар игин булла же. Уонна ыһыахтыыллар игин же. Онно онно бараҥҥыт олоруп күрэхтэһиннэрэн көрдөргүт тимиринэн это суоппар дьон тимиринэн тииһэрдэһин син күүстээхтэр булла. Син күүстээхтэр. Оннук булла дии. Онон онно Ымык сиэнтилээхтин Сөп, махтал. Өссө дэрийэ тураллар, ону хомойуох иһин бириэмэбит бүтэрэ чугаһаата, ону бу ыйытыыларга хоруйдуохпут этэ дии. Баар бириэмэ оттоҕуна ылыахпыт, эп тохтолоох эрийэ тураллар. Өссө да эрийэ курдуктар. Дьэ, хантуох диэн ыйыппыттара. Ыһыахха киллэриэххэ наада диэн Өлүөхүмэттэн Николай ыйыппыта. Ыһыахтарга киллэр. Вот это били, проект партия, остоллар. Столы для армрестлинга для улусов, районов холор. Оно хас бир улуска маннык кадик остол баа буолан дьай бидде киселер бонна. Оно определенный тох хем бир эпика мээнэ маннык туран баран киһи кисеп остолга холор. Именно определенный маннык тохтата требованиялардаах именно спортивный инвентарь надо. Сөп. Оны хынатан хан хыната хох. Они эти проект оҥорумма бэйэбит, онтон эбэтэр спонсордары көрдөөн бир ылар боло. Отор эти уустарга эти остуоллары тутулаан иһэхпит управленияларга паспорту. Так, Онно кинилэр как раз ыһыахха туруорухтара. Үөһэ Бүлүүттэн ыйыппыттара дии. Аҥар илиилэринэн тардынар уолаттар бааллар диэбиттэрэ. Онно ити ити Ону күрүөх ытыҥ диэбитэ. Ол оннук тардына хайын Бар оннук ити туох чен аттар. Ким неде? Били кросслифтинг диэн. Аха, били эпикала тардынааһыҥҥа, ыйааһыннаах иһин тардынааллар и так далее. Оны бирлигинэ эмиэ тардынааллар хоор. Ону күрэхтэр бааллар. Ону оттор ити спорт күлэ киирдиннэр, онно эмиэ таһаараччылар объявлениялар. Ол туһуна хоор. Сөп. Онно бу Дьокуускайтан Сантаева диэн туох диэтэ? Оҕолорго табыгаһы көрүҥ диэтэ. Оҕолор уҥуохтара илиилэрэ намчы, онон улахан эчэйиилэхтэрин сөп диэтэ. Билигин казахтар олох аатырыһа дьалар мирга, аан дойдуга. Онно туох Шардара диэн туохтаахтар, дэриэбинэлээхтэр хөп. Онон онон улахан спортивный базалаахтар. Онно улахан улахан поселок буолар, городской типа. Өнөр элбэх оҕо аҕыс саастарыттан дьарыктаналлар онно. Онно уже биир поколение Кадыргали Ангарбаев иннин чемпион мира бар, казах. Холор, ол он ол туохтан таххыбыт оҕо холор. Онор улахан барак, оны үс үс чэйин маннык он аастаах оҕолор дьарыктана дьалар. Өнөр элбэх блокта тураллар. Өнөр уровень. Чемпионнарыгар хамнастылар и так далее холор. Били эпика үлэ курдук по. На таком уровне он на поддержка ылар. Ол Казахстанга холор. Ол иһин хепке дьарыктыр булаха хеп. Маны спокойно оҕону маны кыраттан халыр була. Ол барама остолго барга сеп була. Хебескерин бардым быһылнарайын онну бота холор. Хеме бастан биде кытаат наран хаян холор эпикал хайнары хеп оҕону. Онна карабатты хеп. Маны ириво. Оны тох тохтаны маны жизненно важные органы хаяматтар холор, тутулуаттар. Хиго холор, хиго барпаттар, там систерин маныктар делаваттар холор, позвоночнигында. Оны ген хохпа. Барта ириво. Чао ирито тосто. Тохпа охуантан. Максимум. Сөп туох диэбиттэр дии бу американецтэр дальнобойщиктары кытыннараллар дии. Кыдьык изо всех сил кинамара дии. Ол хупардар кытталар дии. Кинилэр кыдьык улахан масына ыталлар, улахан көлүһөлөрү уларыталлар дии. Күн айы оннук тимири кытта киселлер була дии. Оны кинилери кытыннаран көрүөххүтүн сөп диэн. Кыдьык тохтора, күстэх баалар. Биэхэ чемпион России, он чемпион мира Виталий Лалитиннен чырылавес бар. Атыр Красноярского бар хол. Ола дальнобойщик. А, ол кине көрдүк. Ана эде кине ме историялах. Инне биле столони жинахты ыппыт. Эти чемпионаты. Муну чемпионат мира. Онна биле жинах спортсмена капиттер. Он это улалар батта. Это настоящий спортсмен борется. Onun Джон Брзенкин анырга атырыр киһи бар холор. Это хахаларгын Петр Новов падай. Он по всему миру харбаттыга Джон Брзен холор. Хаме атырыр харбаттыгы. Бириңеңел ол үшөдү кирсер холор. Оны кине жинахты olmasını hübbit холор. Оны мен бәдә дальнобойщик бола эми. Эми дальнобойщик ди. А, ол биле пикал тух. Кыжык хайыкка хап. Ыта хап көрөх. Тойда хана би ыта ута. Маны байкердерге ыта ута. Байкердер бәлер тахалар биха. Оны чанно бә ханнарайн оргуя жырба киселер. Оны день ВДВ киселер. ВДВшник оттар. Эде площадка иджебит остол. Оны киселер холор. Оны дальнобойщиктер то WhatsApp группаларга баһастыр эттиннер холор. Остол алыхпыт. Эпика оны худи худи алыхпыт, оны хайннар болахпыт эми. Кэлэн босхо. Да, оны тугу хайырга үшөй спонсор булан баран холора олус үчүгө бир турара. Масына ду туохту же. Оччого да онна рекламаны бартынан ытаган же. Туох бар эти бу саба дөрөтнер компания күөх экраныгар, радиотыгар, интернет ситемнеринен тугунан бартынан ытаган, улусаларга ураган, же бу манык чыгылага, манык туохтар же. Болар ден. Же оны масына ойнонор ден. Оччого же да Аллах этерге дылы сүүс ки бол бака тыгынча да кийгер кенен кыттын сөп. Зи масына турарам. Оннуга. Оччого же бары ол характер омаян халгы бир жартын алла була. Шө ба көрүң бала биттен. Это чудо, это тутум эргерге матыгы туруп туруп бит. Кигәдәгә бидә. Ти бир истен эме билген элбак тутулукта. Билген холобура хорох көрүңнәргә те капсагайга туха хим бир истерин көрөллөр. Олар каста көрө көрө хитеңинен болар булай. Ким шөй бир истәх, ол элбак хам шөй кытачылары бараларын мухар. Ата присера болбакка хим бир уоттар ханыктактыр була. Хим бири тохпа, күс көрүңө була. Оны келеннер эпике бәйлерин күстәхпин инденер булыктарынан келен бароластыннара. Оны же оннан кимери кыяннара, кимери күстәгәр кийин кайдахна бән күстәх курды ханы капа. Оны хен итеме бар хор. Итеме бар, а. Да прихеме турор, конечно. Ага, прихеме. Холо холо бара, дүгүн он юлдырын быйылгы бирихе 2 миллион. Дүгүн он юлдырын кен. Урут оннук бода да. Урут оннук бода. Сөп, онда бән бага ханан. Бу курахтыһен багалаахтарга, жартынын багалаахтарга, оны жартына хажар, же, улаттарга. Ато травмата хох, главное, он эпикал үшөйдүк, өйдөктүк, жартының эпикал тох интернет хайдани барда свободном доступе бар. Он иннигдин жеккиде эпикал күстәхтик, күстәханалах бара турун. Кыйыны, ситини. Тасаха хериттен тахтахтар чемпионнар. Бихе поколение поболохтан ча эдерде бит элбахтара. Ин хай жарты жаут. Кимера ба тохпа. Саха мугун атырдажы. Сөп, Николай, кэлэн биир чаас устата манна сиһилии кэпсээбиккэр, былааҥҥын кытта үллэстибиккэр барҕа махтал. Дьэ, былырыын бу бачча эдэр эрчимнээх, бэйэн хараҕын умайа сылдьар дии. Бэйэн эмиэ урбаанньыккын, уонна эйиэхэ туох баар барыта баар. Бэйэн даҕаны аныгылыы көрүүлээххин. Онон буоллаҕына салгыы бу көрүҥү хайынарыгар баҕарабыт уонна бэйэн тус олоххор эмиэ ситиһиини, эмиэ күрэхтэһиилэргэ өссө даҕаны элбэх кыайыылары, хотуулары уонна дьэ маастар норматын дьэ толороргор баҕарабыт. Уонна дьэ биһиги бу арм реслингмытын, хара баттаһыытын хаҥа таһымҥа таһаарарга баҕарабыт. Сөп уонна күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр арм реслинг көрүҥэр кыттан иһин, бэйэҕитин күүскүтүн холонун. Аха, уонна оттон биһиги бу хас чэппиэр ахсын бу бириэмэҕэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыра туруохпут. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.